Austatud Riigikogu, infotund, kohaloleku kontroll, palun! Infotunnis hetkel kohal 34 Riigikogu liiget, puudub 67. Valitsuse liikmed, kes osalevad infotunnis, on peaminister Taavi Rõivas, keskkonnaminister Mati Raidma ja haridus- ja teadusminister Jevgeni Ossinovski. Registreerus küsijaks 6 Riigikogu liiget, annan võimaluse 8 lisaküsimuseks. Ja esimesena küsib Priit Toobal, palun! Aitäh, lugupeetud esimees! Lugupeetud peaminister! Reformierakonna sisevalimistest on ka varasemalt meedias üsna palju räägitud. Esimesena tõi selle teema üles Kristiina Ojuland. Margus Jaanson on viimasel nädalal, 2 nädalal sellest rääkinud ja eilses Päevalehes teie endine erakonnakaaslane Leino Mägi kirjutab, et sisevalimised tehakse elektrooniliselt. Nimekirju saab oma äranägemise järgi ringi teha, sest keegi ei tea, kui palju hääli ta sai. Võltsimine on totaalne. See, mida Kristiina Ojuland tegi, oli erakonnas tavaline rutiin. Erakonna juhid otsustasid, kes kui palju hääli peaks saama ja itimees liigutas neid nii palju kui oskas. Võiks öelda, et see on erakonna siseasi, kuidas pannakse kokku parlamendi valimiste nimekirja, aga kuna sellest sõltub ka parlamendi uus koosseis ja siis on see kindlasti tähtis teema ja kuna Päevaleht teie käest kommentaari küsinud ei ole, siis ma annan teile hea võimaluse 2 minutit eilset Päevalehe artiklit Leino Mägile vastata. Aitäh! Aitäh! No ei pea mina küll hakkama sopaloopimisega kaasa minema ja küllap neid inimesi, kes tunnetavad, et neil on elus halvasti läinud ja nad süüdistavad selles kedagi teist, eks neid ikka on. Mina ei ole Leino Mägist kunagi halvasti arvanud, jah, ka mina märkasin seda, et kui ta Riigikogust välja jäi eelmistel valimistel, siis tema hoiakud mõnevõrra muutusid, aga ma ei taha sellel liiga pikalt peatuda. Mis on Reformierakonna eripära kõikide teiste erakondadega võrreldes on see, et meil toimivad sisevalimised. Muuses nende sisevalimiste tulemused on täiesti avalikud. Erakonna liikmed teavad ka, kes kui palju hääli sai. See sisevalimiste kord on meil kehtinud, kui ma nüüd peast ütlen, siis vähemalt 10 aastat, võib-olla isegi rohkem. Ja see süsteem on lihtne ja läbipaistev ja kõigile arusaadav. See on maitse asi. Ma tean, et teie erakond on valinud hoopis teissuguse tee ja on ainult üks mees ja üks kriteerium sellele mehele meeldimine, mis siis teie valimisnimekirja kokku paneb. Mina usun, et sisevalimiste korraldamine on igal juhul demokraatlikum. Kui te küsite minu arvamus, siis ma soovitaksin seda ka teistele erakondadele, aga eks te ise otsustage, et nii kaua muidugi, kui teil on see üks mees seal eesotsas, siis vaevalt, et teil mingist sisedemokraatiast väga juttu tuleb, nii et püüdke edasi olla võimalikult lojaalsed ja siis teil läheb hästi. Aitäh! Austatud rahvasaadikud! Juhatajal on selline palve, et te oma küsimuste koostamisel lähtuksite eelkõige sellest, et tegemist on Vabariigi Valitsuse infotunniga Riigikogu ees. Aitäh, Priit Toobal! Aitäh, lugupeetud esimees, lugupeetud peaminister! Järgmine küsimus on seotud konkreetselt peaministriga ja peaministri kandidaadiga. See sama Päevalehe artikkel ja intervjuu Leino Mägiga ütleb, et Reformierakond otsustab kõik asju tagatuba. Mitte erakonna esimees ja peaministri kandidaat. Samal asjal on tähelepanu juhtinud ajaleht Äripäev ja ka teie koalitsioonipartneri sotsiaaldemokraatika erakonna esimees Sven Mikser on oma erakonna liikmetele kirjutanud, et see juures ei välista Mikser erakonna kaaslastele seadatud kirjas, et Rõivast ei informeerita kõige soravate tagada otsustest. Et ma küsin, et ja ma arvan, et aus oleks siis Reformierakonna olnud nimetada peaministri kandidaadiks erakonna tegelik juht ja ma küsin, et miks siis teie erakond ei nimetanud peaministri kandidaadiks Reformierakonna tegeliku juhti ja kuidas on juhtunud nii, et peaministrit isegi informeerita enam nendest otsustest, mida tagatuba on vastu võtnud. Aitäh! Aitäh!
Kas tõesti on nüüd olukord siis jõudnud sinnamaal, et me peame keskerakondlastele midagi seletama hakkama olukorras, kus ja rääkima, kuidas peaks demokraatia toimima? Et see on selles mõttes päris kena nagu paradoks. Reformierakonna juhtorganid on eranditult kõik valitud demokraatlikul viisil. Mina läbisin valimiste kadalipu kandideerides kõigepealt erakonna juhatusse. Seejärel olen läbinud valimiste kadalipu kandideerides erakonna esimeheks. Ja mul pole hetkekski olnud sellist tunnetust, et minu sees või minu taga või minu kõrval on veel üks teine mina. Või et mulle vastu tuleb teine mina ja kes oligi nagu mina, nii nagu selles Hukkunud alpinisti hotelli filmis. See, et mõned meie konkurendid või inimesed, kes ei suuda pidada sisulist debatti, püüavad mõnikord minna isiklikuks ja püüavad leida mingid vandenõuteooriaid selle asemel, et pidada sisulist debatti, see on nende valik. Iga üks peab oma stiili ise valima. Minu soovitus kõikidele poliitilistele jõududele, sealhulgas meie konkurentidele ja isegi keskerakonnale, on see, et püüame jääda kõikides debattides väärikaks, püüame keskenduda sisule, mitte pritsida isiklikke solvanguid ja mitte kaotada valimiseituses pead. Aitäh. Austatud Riigikogu, juhataja optimism, et Riigikogu liige suudab oma küsimuse professionaalselt koostada, hakkab mõnevõrra vähenema. Ma veel kord tuletan teile meelde, et tegemist on valitsuse infotunniga. Priit Toobal. Aitäh, lugupeetud esimees, lugupeetud peaminister. Selles samas Päevalehe artiklis kirjutab Leinamägi veel. Raha kindlasti jagati. Ärimees toob raha ja ütleb, et ei taha, et tema nimi avalikustataks. Siin on teile nii ja nii palju, et ei oma asi, kuidas selle legaliseerite. Võib-olla mõnel ärimehel on ka kasut sees. Mõni teeb seal lihtsalt sellepärast, et tahab poliitikasid puhtes tuttavaid. Aga näiteks prügifirmad on sellised, mis sõltuvad otseselt seadusandluse muutustest, teevad seda kindlasti eesmärgiga. See on eilses Päevalehes. Täna Eesti Ekspress kirjutab, kuidas Reformierakonna endine keskkonnaminister Pentus-Rosimannus teeb prügifirmadele soodsaid seaduseelnõusid ja neile soodsaid otsuseid. Et ma küsingi, et kas ja kui palju on Reformierakond teie juhtimisel prügifirmadelt soodsad otsuseid ja selle eest korruptiivset raha saanud või on ainult sellega tegelenud tagatuba ja teid sellest teemal hoitud? Aitäh. Ja ma saan aru, et see konkreetne kunagi Reformierakonnast välja visatud isik on teile kuidagi väga, väga südamelähedane ja jumala pärast võtke ta keskerakonda ja läheme selle teemaga siis nagu läbipaistvalt ja arusaadalt edasi. Et see, mis puutab prügimajandus, siis see teema on minu hinnangul märksa sisulisem ja märksa tõsisem. Et see, et ükskõik mis pidi otsus langetada, on väga tugevaid lobigruppe, kes on valmis ja võimelised ka meedias väga tugevalt seda teemat käsitlema. Ma arvan, et see on siililegi selge. See, milles Eesti Ekspress täna süüdistab Reformierakonda, justkui süüdistavas võtmes, justkui oleks midagi halvasti tehtud, see on minu teada kirjas nii IRL-i kui ka sotside programmis. Ma Keskerakonna programmi kohta peast ei julge öelda, aga see on üks asi, mida ma arvan, et on täiesti selge, et selle Riigikogu koosseisu ajal ei muudeta ja mida järgmisel Riigikogu koosseisul minu mõelest on täiesti põhjust tõsiselt arutada. Kas teha niipidi või naapidi? Arvestama peab, et just kõik kumba pidi teha. Neid ettevõtteid, kelle jaoks üks või teine viis on ebasoodsam, leidub alati. Ja need ettevõtted on alati valmis ka otsustajad sopaga üle valama. No jumal temaga. Alati on ka muidugi riigijuhtidel valik see, et üldse mitte midagi otsustada, lükata kõik teemad edasi, proovida üldse mitte kuhugi asjadega jõuda, aga ma arvan, et siis ei lähe ka riik edasi. Aga mis puutab seda konkreetset teemat praegu, siis need diskussioonid ei paista küll, et oleks võimalik parlamendis selle koosseisu ajal lõpuni viia ja küllab siis saame järgmistes riigikogu koosseisudes seda edasi arutada, et mis pidi parem on. Aitäh. Heimar Lenk, palun.
Aitäh, lugupeetud peaminister, te kutsusite siin vastuses üles väärikaks erakondi üksteisega suhtlemises. Samal ajal teie enda kõne praegu on minu mõelest äärmiselt ebaväärikas. Tuletab meelde, nagu poisikesed tänaval räägivad üksteisega, nimetades Eesti suuremat erakonda sõnadega iseloomustades, et üks mees, kes teil seal ees on, vahetage ta välja. Kus te võtate selle ülbuse, et niimoodi iseloomustad Eesti kõige populaarsemad parteid? Ja te olete peaminister ja saali ees vastate tõsistele küsimustele. Mind paneme see hämmastama. Kus see ülbus? Vastake palun. Aitäh. Aitäh. See on uskumatu, kui tihti teil õnnestub minu sõnu valesti tsiteerida. Ei, lugupeetud rahvasaadik Heimar Lenk, ma ei ole öelnud, et vahetage Edgar Savisaar või see üks mees välja. Nii naiivne ma ei ole juba enam ammu, et ma usuksin, et Keskerakonnas on võimalik sisedemokraatia, et Keskerakonnas oleks võimalik muutus ja seetõttu ma olen ka üsna ühemõtteliselt välja öelnud, et seniks kuni Keskerakond on selline nagu ta on, seni kuni Keskerakonda juhib Edgar Savisaar, seni kuni Keskerakonna juhtivad liikmed teevad iga jumala päev, ka eile TV3-s, teevad avaldusi, mis on ühemõtteliselt samased Putini režiimi avaldustega, siis seni ma ei näe ka põhjust selle erakonnaga koostööd teha, nii et selline kahjuks see seis on. Minus paraku sellist naiivsust ei ole juba enam ammu, et ma usuksin, et Keskerakond on muutusteks võimeline, et Keskerakonnas oleks võimalik juhti vahetada. Aitäh. Viktor Vassiljev, palun. Aitäh, härra Riigikogu esimees. Hea peaminister, te jõudsite praegu siin valitsuse infotunnis juba 3 korda süüdistada Keskerakonda selles, et on teie pihka soppa loopinud. Soppa ei ole loopit mitte Keskerakond, vaid Päevaleht ja Eesti Ekspress. Ja praegu ilmselt televaatajad, kes jälgivad otse ülekannet, nad huviga ootavad, kuidas selle soppa laiali nühite. Aga küsimus on selles, et kui ärimehed ei ole rahaliselt kedagi toetanud, keegi pole näinud, eks ole. No kui oli Meikari skandaal, siis haeti hämmade süüks, et hämmad on selle raha kokku tassinud. Me oleme näinud küll, et poliitikud hämmad millegi pärast rikastuvad väga kiiresti ja jõukalt. Kas antud juhul ka tulevad hämmad mängu, on nad kavatsevad nad teid rahaliselt aidata? Aitäh! Aitäh! Ma vaatan küsiva pilguga austatud istugi juhataja otsa ja kuna ka see küsimus ei puuduta absoluutselt peaministri tööd ja see võib käsitleda kogu oma piinlikuses retoorilise küsimusena, siis kas mul on võimalus austatud juhataja jätta sellele küsimusele vastamata? Vastaja ise otsustab. Sel juhul ma jätan sellele küsimusele vastamata ja loodan, et äkki te ikkagi suudate esitada ka mõne veel sisulise küsimuse. Aitäh. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Järgmine vastaja keskkonnaminister Mati Raidma ja küsimuse esitab Erki Nool. Palun. Aitäh, Riigikogu juhataja, austatud keskkonnaminister. Eile kunstimuuseumis olev keskjäätmepäev, kus te esinesite ja kiitsite planeeritavat jäätmeseadust. Samas on väga palju negatiivseid hinnanguid sellele jäätmeseadusele, kui me võtame linnade liidu, omavalitsusliidud ja nii edasi ja nii edasi. Et kõige suuremaks veaks ilmselt peab nimetama seda, et selle seadusel ei ole ühtegi uuringut ega mõjuanalüüsi kõrval. Et miks nii olulise muudatuse nagu jäätmekorraldus peab olema põhjendatud, analüüsitud või peaks olema põhjendatud ja analüüsitud ning mõjuda elu, nii mõjud elu ja keskkonnale ja isikutele, et miks ei ole neid kaasnevaid mõjusid kaases selle seadusega, ei seletuskirjasega kusagil mõjal, aitäh. Suur tänu. Tõepoolest jäätmeseadus on viimastel päevadel kogunud populaarsust ja nimelt see eelnõu. Korrigeerin väidetud, ma ei kiitnud, aga ma selgitasin jäätmeseaduse eelnõu tänast seisukohta ja ideed. Selles on
on kaks sellist põhilist väljakutset. Üks on jäätmeturu küsimus, kus ka konkurentsiamet on korduvalt toonitanud turu avamise vajadust. Ja teine, võib-olla veel tõsisem keskkonnaministeeriumi seisukohast on, kuidas minna edasi liigiti kogumise protsessiga, kus me oleme jäänud toppama, kus võimalus segaolmejäätmed lihtsalt ahju panna on niivõrd ahvatlev, et me ei suuda selles kvaliteedis edasi minna. Ja nendele väljakutsetele on otsitud eelnõus lahendusi. Toonitan, et see eelnõu on ettevalmistuse protsessis. Osad mõjuanalüüsid on tehtud, osad on kindlasti veel tulemas. Ministeeriumite vahel on samamoodi erinevad seisukohti ja arvamusi avaldatud. Ehk siis on jätkuv protsess ja omalt pool luban, et siin mingit kiirustamist ei saa olla, sest sellises valdkonnas, kus meil on nii kohalikud omavalitsused, kui ettevõtjad, kui ka meie kõik, kes me prügi toodame, peab võtma kaaluka otsusse ja ma olen kindel, et meie poolt 1. märtsiks valitav uus Riigikogu võtab selle teema lauale, väitleb ja selleks päeva lõpuks tuleb päris hea seadus. Aitäh! Priit Toobal. Aitäh, lugupeetud esimees, lugupeetud minister. Ma kasutan ka teie käest, kasutan juhust ja küsin teie käest tänases Eesti Ekspressi ilmunud lookohta, kus väidetakse, et Reformierakond on erinevatel aegadel sõltuvad siis ministrid, kas selleks on olnud siis Jaanus Tamkivi või on olnud Pentus Rosimannus või siis täna teie ametis on ajanud erinevat prügipoliitikat ja väidab, et vähemalt Pentus Rosimannus oma tegevuse ajal tegi siis teatud prügifirmadele soodsaid otsused ja käis välja teatud nendele soodsaid seaduseelnõusid. Et ma küsin, kas Eesti Ekspress valetab selles loos ja on Reformierakonnale ja Reformierakonnale ühele aseesimehele liiga teinud. Aitäh! Suur tänu! Ja see artikkel keskendub ka avatud konkurentsi teemale, ehk siis võimalusele prügivaldajal valida siis prügivedajat. Et mul on ühelt poolt hea meel tõdeda, et siin saalis neljast erakonnast kolmel on hetkel kirjalikult oma valimisplatformis see fikseeritud, ehk siis toetab vabat konkurentsi ja prügi valdajale võimalus andmist valida prügivedaja. Et selle üle on hea meel, see on vastuseks sellele kriitikale, mis lehes oli natukene üheülbaline. Konkurentsiametit ma tuletsin juba meelde ja teisest poolest ma tõesti ei usu, et meil oleks nii suurt mõju meie partnererakondadele, et me suudaksime sinna midagi ise sisse kirjutada. Ehk siis tegelikult on teema täna siin saalis enamuse poolt toetuse saanud. Erki Nool, palun. Aitäh! No kui täna selle hetkel on, austatud minister, kui täna selle hetkel on korraldatud jäätmeveol, kõik jäätmevaldad on automaatselt liitunud korraldatud jäätmeveoga, siis kuidas suudame me uue avatud turuga garanteerida selle, et kõik inimesed liituksid korraldatud või jäätmeveoga ja kuidas suudavad näiteks sellise keskmise suurusega omavalitsused seda kontrollida. Et ma usun, et Tallinna linn on kõige võimekam võiks olla, aga ma veel suhteliselt kahtlen, et ka Tallinna linn selle kontrolliga hakkama saab ja ikkagi kas see avatud turul ei ole oht, et hinnad lähevad oluliselt kallimaks tänaselt, kui on korraldatud jäätmevedu. Aitäh! Aitäh! Tõepoolest, see on terve kompleks küsimusi. Ma tooks siia eelpool toodule juurde ikkagi meie ühe põhiülesande, millega pärast ei keskenduta, ehk siis vajadus koguda prügi liigiti. Ja tänasel hetkel teadlikkus on üks tugisammas selleks, aga ei ole mitte mingit motivaatorit kodus sorteerida prügi liigiti ja ma täna ei näe ka reaalset protsessi, kus see liigiti kogutud prügi mul aia tagant ka liigiti ära veetakse. Ehk siis siin on arenguid vaja teha kõigil osapooltel. Ja ainult see on see protsess, kus me sega olme prügi saame vähendada. Et
see ülesande keskendus võiks olla selles kohas ka järgmisel Riigikogu koosseisul, kui need debatid siia saali ja komisjonidesse jõuavad. Aga mis puudutab vabatahtlikust ja kohustus, siis antud variandis, mis eelnõus hetkel on, on ikkagi kohustus säilinud. Eks siis kohustus liituda eksisteerib, vabadus valida on lisandunud. Aitäh. Erki Nool, teine küsimus, palun. Jah, aitäh. Ma ikkagi tuleks selle Säästva Eesti instituutide uuringu järgi, mis ministeerium küll tellis selle seaduseelnõu juurde, kuna see uurimistöö oli andis suhteliselt hävitava hinnangu sellele seaduseelnõule, siis küsiks kompleksselt, et kas ministeeriumil on plaanis tellida nii kaua uusi uuringuid, kui see sobilikuks muutub seaduse mõistes ja uuesti ikkagi seda inimeste jaoks seda hinnatõusu, et kui me vaatame, üks fenomen on Rakvere linn, kes ei ole siia maani suutnud korraldatud jäätmeveoga tegeleda, siis nüüd sest tuleb see korraldatud jäätmevedu ja inimestele läheb jäätmevedu 3 korda odavamaks, et milline on garantii, et uue seadusemuudatusega inimestele hind jääb samaks või marginaalselt tõuseb? Aitäh. Suur tänu. Mis puudutab uuringutes, siis loomulikult saab ministeeriumi juurde tellida uuringud ja olles ka siin saalis 8 aastat töötanud, tean seda, et ka komisjon saab tellida juurde uuringuid. Ja valitsus ei võtta vastu seadusi, seadusi võtab vastu Riigikogu, ehk siis päeva lõpuks saab siin see kaalutletud otsus teha, ükskõik kui palju uuringuid on tehtud. Mis puudutab nüüd konkreetselt kriitikat antud uuringuse, et prügiautosid tuleb juurde, siis tegelikult siin selles kohas ei ole vaadatud teist küsimust, on küll räägitud sellest, et vabal turul tekib prügiautosid juurde, aga ma tulen tagasi jälle oma põhiprobleemi juurde, ehk siis liigiti kogumise juurde. Kui me hakkame liigiti koguma ka kodudest, see ju ka tähendab lisaautode juurde tulemist. Et ära lõpeks see, mida aega ajalt siin kuskil kuuleb, et erinevad kastid ikkagi lõpuks ühte tünni kokku lähevad. Ehk transporti ja logistika suurenemine selles arengu esimeses etapis on ilmselt paratamatus. Päeva lõpuks, kui palju see mõjutab keskkonda, ehk siis läbi liigiti kogumise vähendub ka selle materjali ahjuajamine, mis teiselt poolt mõjub. Et need on suuremad teemad, mis vajavad läbirääkimist ja analüüsi ja see uuring on kindlasti oluline ja üks nendest, mis selles debatis on alusmaterjaliks. Rein Randver, palun. Tänan, lugupeetud istungi juhataja, austatud minister, et ma arvan, et te nõustute, et teadme majandus on suur samm edasi mindud nende aastate jooksul ja asjad on tunduvalt paremini reguleeritud kui mõned aastat tagasi. Teatavasti oleme võtnud ka kohustusi Euroopa Liidu ees nii sihtarvudega kui ka te nimetasite siin liigiti kogumist. Ma küsiksin teie käest, et kuidas te hindate meie jäätme majandust võrreldes teiste riikidega, et kui kaugel või kui kõrgel me oleme praegu selles valdkonnas. Aitäh. Suur tänu. Eks me oleme keskendunud edasi liikumisele arengule, aga ma arvan, et seda rohkem meie enda puhtama elukeskkonna nimel kui Euroopa eesmärkide saavutamisel. Tuleb tõdeda, et liigiti kogumise eesmärgid kui Brüsseli poolt vaadates, siis siin on meil tõepoolest arenguruumi. Aga ma tuleks tagasi põhitõe juurde kogu selles valdkonnas. Ehk siis siin on olemas oma hierarhia, kuidas prügiga käituda. Ja kõige madalam tase on ladestamine. Sellest murest me oleme üle saanud. Eks me oleme ühiskonnaga arenenud kõrgemale. Ja kõrgemal on siis taaskasutusse võtt, mille kõige madalam tasand on põletamine. Järgmine taaskasutuse tasand on juba spetsiifiline liigiti prügi uuesti toormatereks võtmine ja millegi tootmine.
sinnapoole me pole veel paraku väga palju jõudnud ja see on see liigiti kogumise mõte ja üleskutse, millest ma olen nüüd siin korduvalt ka kõnenud. Ja loomulikult selle ahela tipus on kogu prügikoguse vähendamine, ehk siis kas on mõtet nii palju seda kõike toota. Aga siin on juba väga suur rõhk teadlikkusel. Eks tänane üleskutse on ikkagi, kuidas me saame edasi minna liigiti kogumisega. Ja selleks on vaja muuta motivaatoreid, on vaja vaadata otsa prügi hindadele. Näiteks sorteeritud prügi võiks olla vähemalt poole odavam kui ühte kasti panemine, mis tekitaks ikkagi inimestel selle motivatsiooni selline käitumine ette võtta. Et need muudatused saavad olema rasked ja siin ainult teadlikkus ei saa olla selle edasi mineku aluseks. Aitäh. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Järgmine küsimus on haridus- ja teadusminister Jevgeni Ossinovskile. Mailis Reps, palun. Aitäh, lugupeetud juhataja. Lugupeetud minister. Hetkel on väga paljudes kodudes, peab ütlema, et üle 10 000 kodu arutelu järgmise aasta kooli mineva lapse ümber. Kahjuks aga mitmed need lapsevanemad on mures, kuna nende laps võib vajada järgmisel kooliaastal alustades oma esimese aasta õpinguid oma õpingutes tavaklassis järjeks sammu pidamiseks tuge. Ehk tegelikult on tõsine probleem see, et meil väga paljudes koolides täna ei ole tugiõpetajad, ei ole eripedagooge, ei ole logopeede ning me ei ole suutnud vaatamata 4-aastastele vaidlustele ka valitsuse vahetuse järel tugistruktuuride osas ühtegi lahendust pakkuda. Kas teil on täna mingit lohutust nende lapsevanematele pakkuda, kuhu nad võiks pöörduda ja millist tuge ja kelle käest nad võiksid saada? Aitäh! Suur tänu! Erivajadustega laste teema on kindlasti üks olulisemaid hariduspoliitika küsimusi. On olnud juba mitu aastat ja on kindlasti ka kasvava tähtsusega. Arvestades nii hariduslike erivajadustega laste hulga suurenemist kui ka seda Euroopa põhimõtet, mida ka meie oleme siin koos rakendanud kaasava hariduse nime all, ehk siis see aru saam, et erivajadustega lapsed võiksid võimaluselt maksimaalselt osaleda tegelikult tavaõppes, ehk siis see, et me ei segregeeri neid eraldi klassidesse. Tõsi on loomulikult see, et selle kontseptsiooni rakendamine eeldab korralike tugisüsteemide olemasolu. Nüüd minu jaoks on natukene kummastav see, et eelmise valitsuse poolt sai üheaegselt heaks kiidetud hariduslik erivajadustega laste kontseptsioon, mis nägi ette, et rohkem erivajadustega lapsi peaks olema tavakoolis ja samal ajal ei totaalselt lahendamata tugispetsialistide riikliku rahastamise küsimus. Minu meelest need kaks otsust oma vahel koos ei käi. Küll aga on siiski olemasolevas õigusruumis siis jätkuvasti koolipidajal kohustus need vastavad tugispetsialistid igas koolis igale lapsele tagada. See kohustus on olemas. Lapse vanemal on õigus seda nõuda. Juhul kui koolt neid teenuseid ei paku, on võimalik pöörduda haridusteadusministeeriumi poole. Me saame selles olukorras selgust luua ja selles olukorras aidata. Ja teistpidi on siis riik rakendanud teatavasti ka 1. septembrist eelmisel aastal ka rajaleidjate keskuste süsteemi, 16 keskust üle Eesti, mis pakuvad nii nõustamist koolidele kui ka keerulisemate juhtude puhul otse lastele vajaliku nõustamisteenust. Aitäh! Mailis Reps, palun! Aitäh, lugupeetud juhataja! Kui me juba rajaleidja juurde tulime, siis kindlasti on teil olnud ka võimalus tagasisidet saada juba koolidelt, sest päris mitu kuud on käinud. Ka minul on olnud see võimalus, päris mitmed väiksemad koolid ütlevad, et rajaleidja on neile liiga kallis. Ja teine tagasiside on see, et ettekirjutused, mis need on saanud, et selle asemel, et nad seal abi saaksid, nad saavad seal rida ettekirjutusi toonis, tehke, olge, korraldage, mis mitmedele õpetajatele on tekitanud meeleolu, et on järjekordne järelvalve asutus ja mitte tugi. Võib-olla see julgeksite siin kohal seda kommenteerida, aga küsimus oleks mul, et milliseid põhikooli gümnaasiumi seaduse muudatusi
oleks tegelikult reaalselt vaja selleks, et need tugistruktuurid oleksid olemas. See jutt, et kohalikud omavalitsused teevad, toimetavad, noh, reaalne olukord on see, et lapse vanem täna läheb oma lapsega kooli, ta ei saagi korraliku diagnoosi, sest ei ole meil ju olemas ka sellist korraliku meditsiinisüsteemi, mis igal järgul ütleks. Ja nüüd on lapsevanem suhteliselt lõhkise künas. Aitäh! Aitäh, väga palju küsimusi, aga põhimõtteliselt siiski kordan üle lapsevanematele sõnum, et kool peab selle teenuse tagama, juhul kui seda teenust ei tagata, võib pöörda Haridusteadusministeeriumi poole, me lahendame selle asja ära. Nüüd, mis puudutab rajaleide keskuseid, siis loomulikult see süsteem on käivitamisel, selle käivitamisel on erinevaid, ütleme, noh, praktikaid. Mõnes kohas nad on käivitanud väga hästi, näiteks hiljuti külastasin Viljandi rajaleide keskust, kes tegeles ka väga tänuväärse tööga pärast Viljandi koolitulistamist. Tõepoolest süsteem töötab väga hästi, koolid saavad sealt abi, rajaleide keskuse töötajad käivad koolides meeskondadega töötamas ja nii edasi. On tõepoolest mitmes kohas muresid sellega, et leida vajalike spetsialiste rajaleide keskustesse tööle, kuna neid spetsialiste ei ole Eestis nüüd väga laialt võtta. Ja mis puudutab nüüd põhikooli gümnaasiumi seaduse muudatust, siis ma arvan, et see teema vajaks lahendamist, aga see teema ei vaja lahendamist sellises, noh, ütleme linnukes ära tegemise mõttes, et anname just kui mingisuguse võimaluse natukene mingit raha kasutada tugispetsialistide rahastamiseks, sest see ei lahenda probleemi. Siin on varasemalt olnud ju vaidlusi selle üle, et seal 3 miljonit eurot panna sinna tugispetsialistidele juurde või omavalitsustele tugispetsialisti teenuse tagamiseks, aga see ei lahenda probleemi. Tänas seisuga kohalikud omavalitsused üle Eesti maksavad palgaraha tugispetsialiste ligikaudu 20 miljonit eurot ja see väga paljudes kohtades tähendab, et need spetsialistid tegelikult saavad naeruväärselt väikest palka. Nii et selleks, et seda korralikult tasemel rahastada niimoodi, et need spetsialistid saaksid korralikult palka, on selle kulu riigieelarvele kindlasti üle 30 miljoni euro. Mina isiklikult arvan, et riik peaks selle vastutuse võtma ja sarnaselt õpetajate palkadele ka vastava toetuse kohalikule omavalitsustele eraldama, aga eks see on siis järgmise riigikogu ja valitsuse otsus. Aitäh. Priit Toobal. Aitäh, lugupeetud esimees, lugupeetud minister. Mõndaga tagasi mõned reformierakondlased, mõned koolidirektoris, olgas keeleinstituudi direktor Sutrop nimetas teed aetava hariduspoliitika tõttu lausa venestajateks. Ma esmaspäeval küsin sama küsimust arupärimisele vastates ka peaministri käes, et kuidas tema sellesse suhtub. Ta vastas, et talle selline sildistamine ei meeldi, aga ega ta seda ka ümber ei lükanud. Kas teie olete aru saanud, miks teie koalitsioonipartner teid venestajaks peab? Aitäh! Aitäh, eks need hinnangud, mida vastavad isikud on annud, eks on nende enda asi ja eks valimiskampaania ajal on tähelepanu saamiseks tehakse erinevaid asju ja eks tihti peale keeratakse ka retoorilist vinti üsna palju peale. Et näiteks huvitav on see, et minu poolt kokku kutsutud töörühm, mis analüüsis olukorda venekeelsetes gümnaasiumites sellel kevadel, selle üks liige Reformierakonna poolt oli Kiviülikooli direktor, kes sellele pöördumisele alla ei kirjutanud. Ma arvan, et ta teab paremini, mis seis tegelikult nendes koolides on. Aga mis puudutab seda plaani ennast, eks huvitav olukord on selles mõttes, et ühelt poolt saab lugeda seda sildistamist venestamisest, teiselt poolt, aga härra Stalnuhhin siin esmaspäeval ütles, et ma tahan korraldada venekoolides veresauna, kuna minu plaani järgi peaks venekoolide suhtes eesti keele oskuse taset tõstma, seda nõudlikust koolide suhtes tegelikult tuleks suurendada, me peame lõpuks võtma selle teema käsile ja saavutama reaalsed eesti keele oskuse tulemused. Tänasne seis on see, et pärast tuhandet tundi eesti keelt põhikoolis kolmandik kooli lõpetajad ei saavuta isegi B1 taset eesti keeles, mis on selline rahuldav tase, ütleme. Kolmandikus vene põhikoolides üle poole lastest ei saavuta seda taset. Nii et võib öelda, et suur hulk seda õpet, mis toimub põhikoolides, tegelikult ei anna meile seda tulemust. Ja kui me jõuame nüüd gümnaasiumisse, siis loomulikult lapsed, kes eesti keelt piisaval tasemel ei valda, olukorras, kus ka ei ole piisavalt õpetajad, kes oleksid kvaliteetselt võimelised eesti keeles õpetama, siis
siis seda nendes koolides on seda hariduseks üsna raske nimetada ja sellest tulenevalt on ka minu ettepanekud tehtud selleks, et suurendada tegelikult nõudlikust eesti keele oskuse suhtes, kontrollida koolijuhte, et need, see eesti keele oskuse tase oleks saavutatud ja näha ette ka konkreetsed meetmed, kogu mahuga 11 miljonit eurot aastani 2020, et me lõpuks selle ülesandega ära teeksime ja kõik Eesti kooli õpilased kooli lõpuks saaksid eesti keele siiski selgeks. Aitäh! Mailis Reps, teine lisaküsimus, palun. Aitäh, lugupeetud juhataja. 1. märts ei ole mitte ainult valimispäev, vaid see on ka kuupäev, kus mitmetes kohalikes omavalitsust otsustatakse mõni kool jälle sulgeda. Ja kui seda kurb on vaadata, et tegelikult üle Eestimaa väikeste valdade ja piirkondade on neid koole üsna palju. Küll neid ühendatakse, küll päriselt suletakse. Mitmed nendest koolidest on tõepoolest väikesed, mõned aga on üsna arvestatava suurusega. Kahjuks üks nendest on ka muidugi riigikool, mille te ise olete sulgenud Põltsamaal. Aga minu küsimus on põhimõtteline, et kas arvestada seda, et riik oma rahadega saab tegelikult väga suurel määral mõjutada, kas mõni kool püsib, kas ta suudab hakkama saada või ei suuda, siis ainult kohaliku omavalitsus otsus see ju ka ei ole. See on osaliselt ju riiklik poliitika. Milline on teie suund nende väiksemate koolide osas? Kas näiteks 60 lapsega põhikool on õigustatud elama või mitte? Aitäh! Loomulikult hariduse kättesaadavus on üks olulisi väärtusi ja loomulikult, kui me vaatame nii Eesti demograafilist seisu kui ka meie asustustihedust, siis selle ülesande täitmine on kulukas ja ega midagi ei ole teha. Selline see meie riik ja ühiskond on, et meil on palju väikeseid asulaid ja loomulikult ei saa kellegi haridus võimalused olla piiratud lihtsalt see tõttu, et ta elab kuskil suurlinnast eemal. Nii et mis puudutab põhikooli, siis ma arvan, et kõik Riigikogus esindatud erakonnad seal hulgas olen tutvunud ka teie programmiga selles osas, oleme ikka ühte meelt, et kodulähedane põhikool peab säilima. On kodulähedane põhikool tagatud isegi Ruhnusaarel, kus on kokku 10 õpilast. Nende õpilaste arv kasvas 7-10 peale, et siin just mõni aasta tagasi. Nii et ma arvan, et loomulikult lapsed põhikooli tasemel peavad kodulähedal oma hariduse saama. Aga teisipiidi, mis puudutab gümnaasiumiastet, mis puudutab kutsehariduse võimalusi, eks siis põhikooli järgset haridust, siis eks siin on tõepoolest selge, et mõnes kohas, näiteks kus Taeblas, kus on Haapsaluni ainult 10 kilometrit, korralik maante, korralik transport, siis seal sisuliselt ei ole ju mingit probleemi nendel lastel käia ka riigigümnaasiumis Haapsalus, aga kui me räägime mingitest teistest kohtadest, näiteks nagu Vändra või Avinurme, siis kust on maakonnakeskusesse siiski väga pikk maa, siis loomulikult seal on see kalkulatsioon hoopis teissugune ja loomulikult need omavalitsused pingutavad koos riigiga selleks, et seal võimalikult kaua gümnaasiumiharidust anda. Nagu te teate, oleme nüüd sellest aastast andnud ka nendele omavalitsustele, kus toimib üks väike gümnaasium, ka 10%-lise õpete palgaraha suurenemise selleks, et neil oleks võimalik kvaliteetselt seda haridust anda. Inara Luigas, palun. Aitäh, austatud istungi juhataja, lugupeetud minister. Ma tahtsingi küsida, et kas siis verevalamist tuleb või tuleb põhikoolides, et meil oli esmaspäeval siin väga tulised vaidlused selle üle, et teid lausa võrreldi eelmise haridusministriga, et öelda, et eelmine haridusminister on justkui valge tuvi ja teie pistrik, aga muidugi seda verevalamist enne vanasti tehtigi, et haiget organismi just parandada. Ei soovita küll ja kindlasti ei tule, aga siis ma küsin, et väga paljud koolid on eri staatuses meil Eestis ja paljudes koolides alustati ka niinimetatud reformi ümber korraldamisi, ühinemisi ja sellise kooli staatuses on ka vastseline internetkool. Mida te ütlete selle kooli puhul, sest eelmise haridusministri algatused on kõik pooleli jäänud, on selgusetust, mis saab sellest koolist, mis saab õpilastest, mida öelda õpetajatele? Aitäh! Aitäh! Mis puudutab verevalamist, siis on minu meelest ei ole see nüüd kuidagi korrektne väljend, et selles mõttes, kui meie eesmärgiks Eestis on selgelt
See, et kõik koolilõpetajad sõltumata nende emakeelest ja ka õppekeelest saaksid eesti keele heal tasemel selgeks, siis see on üleüldine ühiskondlik eesmärk, mis tuleb saavutada. Loomulikult ei ole seda võimalik saavutada homme, ei ole seda võimalik saavutada ka järgmisel aastal, aga me peame lõpuks võtma selle teema käsile, lasteaiast peale, mõtlema ümber metoodika, vaatama üle ainekava, andma riigi poolt vajaliku tuge selleks, et eesti keele tase põhikooli lõpuks oleks B2 tasemel. Kui need meetmed, mida mina olen välja pakkunud, kokku 10 meedet, nagu ma ütlesin, kogu mahuga 11 miljonit eurot aastani 2020 ei ole piisavad, siis jumala pärast kõigil on võimalus ja väga teretulnud on kõik arvamused, mida veel oleks võimalik teha selleks, et seda olukorda parandada. Mis puudutab nüüd Vastseliina kooli, siis tõepoolest on Vastseliina kool ühendatud Kaagvere ja Tapa kooliga. Me oleme põhimõtteliselt ümber vaatamas seda, mis tüüpi asutusega on tegemist. Nagu te teate, nii Tapa koolis kui ka Kaagveres käivad ka põhjalikud ümberkorraldused nii-öelda vanast sellisest eripedagoogika mudelist on asendatud natuke kaasaegsema lähenemisega, mis võimaldab neid lapsi paremini kasvatada selleks, et nad nendest saaksid korralikud ühiskonna liikmed lõpuks. Ja mis puudutab Vastseliina kooli konkreetselt, siis oleme kohaliku omavalitsusega korduvalt kohtunud ja arutlenud võimalusi, kuidas edaspidi on võimalik olukorda lahendada. Kohaliku omavalitsuse esindajad on olnud arvamusel, et kooli ühendamine Kaagverega on isenesest mõistlik, aga küsimus on selles, et mis saab sellest suurest ilusast õppehoonest, mis täna on koolial kasutuses, ja oleme otsinud ka võimalusi, kuidas riigi poolt toetada sinna uue nii-öelda sotsiaalsema ja võib-olla vähem sellise negatiivse varjundiga siis asutuse tekkimist tervishoiusektori mõttes, ja ma arvan, et need arutelud lähevad edasi ja loodetavasti leitakse ka lahendus, kus on kaitstud nii töötajate, tänaste töötajate huvid, ehk siis nad leiaksid uue töökoha, kas siis Kaagvere ühendatud koolis või selles uues asutuses, sotsiaalhoolekande asutuses, ja saab ka see maja ära kasutatud. Palun ministritel 2 minuti jooksul ära vastata. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Järgmine küsimus on peaminister Taavi Rõivasele. Helir-Valdor Seeder, palun. Aitäh, austatud peaminister. Peale 2015. aasta riigieelarve vastuvõtmist teatas haridusministeerium, et leidis ootamatult 2,8 miljonit eurot täiendavaks koolilõuna toetamiseks, ja haridusteadusminister teatas, et valitsuse sõnul on, või valitsuse eesmärk on 2,8 miljoni lisaeuroga tagada koostöös omavalitsustega tasuta koolilõuna igale gümnasistile. Seega haridusministeerium riigikoolide pidajana otsustas kompenseerida hüvitise koolilõuna maksumuse kuni 1,36 euro ulatuses, mis on riigikoolide keskmine koolilõuna hind, ainult gümnasistidele, aga mitte kutseõppe asutuste õpilastele. Et minu küsimus on, et valdavalt kutseõppeasutused kuuluvad ka riigile ja riik on nende pidaja. Et millest selline erinev kohtlemine kutseõppeasutustes ja gümnaasiumites? Aitäh. Aitäh. Kõigepealt paar täpsustust, et koolitoidu toetuse laiendamine ka gümnaasiumiastmele ei tulnud kindlasti mitte peale riigieelarve vastuvõtmist. Otse vastupidi, see oli üks nendest punktidest, mis said koalitsioonileppe koostamise käigus kokku lepitud, koalitsioonileppe see kirja pandud, see summa oli 3,2 miljonit eurot. See oli üks neid teemasid, mille pärast kevadel opositsioon meid hurjutas, ütles, et mitte mingil juhul ei saa me eelarvet tasakaalu selliselt, et me ühel poolt langetame maksusid ja teiselt poolt tõstame lastetoetusi ja maksame enamatele lastele ka koolilõuna toetust. No, tagantjärgi muidugi me teame, et 2014. aasta eelarve jõudis lausa ülejääki, nii et need toonased hirmutamised eelarve kärbetega või sellega, et kohe-kohe kukub kõik kokku, no eks seda saab siis igaüks nüüd tagantjärgi hinnata, kui õiged või valed need olid. Nüüd, mis puudutab koolilõuna maksumust riigigümnaasiumites, siis jah, vastab tõele, et haridusminister leidis võimaluse seda täiendavalt toetada. See, mis puudutab nüüd kutseõppeasutusi, siis siin peab kindlasti
arvestama ka seda, et kutseõppeasutustes on ka selliseid asutusi, kus tehakse ka ise süüa ja kus seetõttu kooli lõuna oma hind on soodsam. Nii et mulle teadaolevalt on see peamine põhjus selles, aga loomulikult neid konkreetseid detaile on teil võimalik loodetavasti veel ka mõnes järgmises infotunnis küsida otse minu paremal käel olevalt haridus- ja teadusministrilt, kes kindlasti oma haldusala väga detailides spetsiifikat valdab paremini ja saab ise sama hästi vastata, et ei pea mina olema talle siin kuidagi kõneisikuks. Aga kokkuvõttes koolilõuna plaan on meil olnud ühine ja minu mõelest on see olnud hea plaan. Helir-Valdor Seeder, palun. Aitäh, kahjuks te ei vastanud mu küsimusele ja ma veel kord ütlen, et see täiendav raha leiti peale riigieelarve vastuvõtmist. Ja kutsekoolide õpilaste elu kutsekoolis on kindlasti kallim. Seal on lisaks transportikulud, ühiselamukulud, nad elavad peredest kaugemal ja neile 78 eurosenti toitlustuseks eraldada, kusjuures koolipidaja on valdavalt riik, on kindlasti erinev ja ebaõiglane kohtlemine minu arvates ja on mõistlik kindlasti valitsuse poliitikat selles osas muuta. Aga mul on teine küsimus, et tegelege sellega edasi ja konsulteerige haridusministriga, et MTÜ Kalatex on ehitanud Audru vallas Liugülas Euroopa abirahadega sadama kinnistule hoone ja 2011. aastal hakkas taotlema jaotusvõrgu OÜ kaudu elektriühenduse võimsuste suurendamist. Ma ei hakka vahepealseid sündmusi kirjeldama. Vahepeal on muutunud OÜ elektrileviks ja pikendatud esialgne 540 küsimus, palun. Ja 540 elektriühenduse tähtaeg pikendatud 730 ja novembris 2014 teatas OÜ Levi, ongi see juba küsimus, teatas OÜ Levi, et elektriühenduse pikkuseks saab olema 1072 päeva, ehk 3 aastat. Öelge, seal ministeeriumis on 2 ministrit. Mis toimub? 3 aastat, 30 kilometrit Pärnust, mitte Uugametsas. Ettevõtte, mis on ka Euroopa rahadega üles ehitatud. Mis toimub? Aitäh. No, ma olen... Selles mõttes ma vaatasin siin teie ettevalmistud küsimuse pealkirja, te küsite valitsuse poliitika kohta ja noh, kui ikkagi väga-väga loominguliselt suhtuda, siis võib-olla leiab isegi valitsuse poliitikalt ja teie sellelt väga detailselt küsimuselt ühisosa. Üks asi, mida, noh, ma ei usu küll, et nüüd ministrid päris need inimesed on, kes Audru vallas sadama hoone juures elektriühendusi kokku joodavad ja neid kilpe avavad, aga kui te räägite enam kui 3 aasta pikkusest ajast, kui see on veninud, siis enam kui 2 aastat sellest oli majandus- ja kommunikatsiooniminister teie erakonnakaaslane ja kaasvõitleja Juhan Parts. Võimalik, et tema oskab teile täpsemalt öelda, et mis need kitsaskohad siis täpsemalt on, et miks elektriühendused venivad. Samas, kui rääkida põhimõttest ja jättes korraks kõrvale see Audru valla sadama maja, mille kohta ma tõesti pean tunnistama, et detaile ei tea, sest ega oma küsimust ette koostas selle kohta vihjed ei annud, siis üldpõhimõttena see, et Eestis saaks kiiremini elektriühenduse, on oluline küll. Erinevad indeksid, erinevad rahvusvahelised võrdlejad võrdlevad erinevaid riike, et kui lihtne on ühes teises riigis äri ajada. Ja kuigi Eesti alles hiljuti sai Heritage Foundationilt info, et me oleme maailmas majandusvabaduselt 8. kohal, Euroopa Liidus esikohal, siis üks neid aspekte, mis on ka nendest indeksitest läbi tulnud, et mis on Eesti kohta tahapoole tõmmanud või tõusust takistanud, on just see, et ettevõtte asutamisel või hoone rajamisel kui juttu on võimalik ühendus saada. Nii teema iseenesest tõsine, aga ma arvan, et seda saate ka küsida detailides oma erakonnakaaslaselt Juhan Partsilt. Aitäh. Ja nüüd esitab oma teise lisaküsimuse, seejuures 1 minuti jooksul. Helir-Valdor Seeder, palun. Aitäh, ega ma head vastust küll ei saanud ja pikendamine toimus möönud aasta novembris, kui juba pea aasta, et oli uus valitsus olnud ametis. Ja ka ma ei arva, et minister joodab mingisuguseid juhtmete otsi seal, aga korraldus kindlasti puutub ka valitsuse töö. Aga minu küsimus on, et ma kuulasin siin teie mõttevahetust
nii-öelda poliitilise perekonnakaaslaste Keskerakonna esindajatega ja mulle meenus, et 2005. aastal Edgar Savisaare ettepanekul Andrus Ansipi valitsus andis eriliste teenetest kodakondsuse Yana Toomile ja nüüd nii Yana Toom kui Andrus Ansip Euroopas ka siis ühtses poliitilises perekonnas Eestit esindavad ja asju ajavad. Öelge, ma ei saa aru, kumb erakond siiski Eestis nüüd seda klassikalist liberaalset maailmavaadet esindab? Ma valijana vajan enne valimisi valija kompassi. Kas see on Reformierakond või Keskerakond? Suudate te mulle seda selgitada? Aitäh! Aitäh! Ma täiesti mõistan teie kimbatust ja katset otsida endale valija kompassi abil parempoolne alternatiiv, sest ka mina olen vahepeal tähele pannud, et teie erakond on parempoolsusest kõrvale nihkunud ja neid on teisigi veel teie erakonnas, kes otsivad parempoolset alternatiivi. Ütlen julgelt, et selge parempoolne liberaalne erakond on Eestis ainult üks, Eesti Reformierakond. Keskerakond, kes mingitel arusaamatutel põhjustel on rahvusvaheliselt ennast liberaalide siis erakonna liikmeks möllinud, kuigi ka juba toona seisis Reformierakond sellele vastu. Keskerakond kasutab liberalismi ikkagi sõimusõnana ja kui vaadata nende retoorikat, siis ei isikuvabadusest ega ka muust, ütleme, liberaalsest majanduspoliitikast näiteks pole seal programmis neil õieti midagi. Ja kui me vaatame Eesti saadikuid Euroopa parlamendis, siis Urmas Paet ja Kaja Kallas on ikkagi väga selgelt need, kes kõige selgemalt on Yana Toomile ka vastandunud, kes on nii-öelda seisukohtade mõttes teine äärmus. Ma arvan, et see valija kompass aitab teil nüüd langetada tasakaaluka valiku ja ka neid inimesi, kes Eestis mõtlevad, et mida peaks tegema selleks, et Keskerakond ei võidaks valimisi ja et ei pööraks Eestit ära sellelt eduteenud toonud kursilt ja Eesti hästi kaitstuna hoitud kursilt vasakule kraavi, siis nii teile kui kõigile nendele Eesti inimestele, kes kõhklevad veel, et mida tegema peaks, siis minu soovitus on valida Eesti Reformierakond. Ainult nii saab olla kindel, et Eesti jätkab edukursil. Aitäh. Andrus Saare, palun. Aitäh, lugupeetud peaminister. Minu küsimus puudutab erimärgistatud kütteõli ja teie vastus siin 2 nädala tagalisin puldis. Ma tsiteerin teid. See väide, et erimärgistatud kütteõli kõrgem maksustamine puudutab ka lasteaedasid ja koole ei ole täpne ja ma palun küsijal selle teemaga ennast detailsemalt kurssi viia. Härra peaminister, te eksisite valitsuse poolt esitatud seaduseelnõu puudutab vägagi lasteaedu ja koole ja muid avaliku sektori hooneid. Valitsuse esitatud eelnõu seletuskirjas oli see ka täpselt nii kirjas. Näiteks ainuüksi Raplamaal, kus ma selle järgi küsisin, puudutab see 23 avaliku sektori hoonet, raamatukogu, hooldekodu ja seal hulgas 6 lasteaeda ja kooli. Riigikogus on nüüd menetluses antud seaduse järjekordne muudatus, milles aga midagi sisuliselt ei muudeta ega parandata ja seda just koalitsiooni soovimatuse tõttu. Eelmine kord te väljendasite siin puldis oma isikliku seisukohta, aga te olete ikkagi siin puldis kui vabariigi peaminister. Kas valitsus on teinud Riigikogu rahanduskomisjonile ettepaneku seaduses näiteks absurde nõue, kus kütusejääki tuleb mõõta ja siis aktsiisivahe kinni maksta või kütte kutiliseerida, see tühistada, et tarbijad võiksid vähemalt olemasolevad jäägid rahulikult lõpuni ära kasutada, mille kohta te ise eelmine kord arvasite, et selline lahendus oleks igati mõistlik. Miks siis koalitsioon seda mõistliku lahendust seni pole veel välja pakkunud? Aitäh! Austatud küsija, mul on hea meel teatada, et valitsus on selle ettepaneku teinud eelmisel valitsuse istungil. Meil oli pikk arutelu, kuidas lasta võimalikult mõistlikult kõikidel inimestel ja selgus ka korteriühistutel, mis ei ole klassikas mõttes eratarbijad või ütleme eramajapidamised, nii nagu selles arutelus on olnud eramajad, siis nii korteriühistutel kui eramajadel kasutada see kütus lõpuni ja mitte siis hakata mängima mingite välja pumpamiste ja mõõdistamistega, nii nagu ma teile eelmine kord ütlesin, ma jään ka praegu selle juurde, et minu mõelest see oleks täiendav ebamugavus kodutarbijatele, seda me kindlasti ei soovi. Nüüd, mis puudutab kütte küsimusi Raplamaal, siis teie koduvallas näiteks on just rajatud uus hakkekatlamaja, mis kindlasti
on oluliselt efektiivsem kui õliga kütmine. Seal samas vallas praegu kaalub katlamaja ehitamist ka üks väga tuntud puiduvaldkonna ettevõte, kellel tekib tootmise jäägina väga palju ka haket. Samuti on see sama ettevõte pakkunud haket veel erinevatele Rapla maakonna katlamajadele ja taganud selle, et seal koha peal oleks võimalik saada võimalikult odavat energiat. Ja ma arvan, et see on ka see suund, kuhu mitte Raplama, vaid tegelikult kogu Eesti peaks minema, et otsida alternatiive sellele väga-väga kallile ja ikkagi üks jagu palju ka keskkonda saastavale diisliõlile. Hakkepuiduga kütmine, eriti koostootmisjaamades, on oluliselt soodsam ja oluliselt mõistlikum lahendus nii Raplamaal kui igal pool mujal. Aitäh. Tarmo Tamm, palun. Aitäh, juhataja, lugupeetud peaminister. Ma küsin valitsuse poliitikast ja väga ebaõnnestunud poliitikast. Olen teilt ja mitmelt ministerit mitmel korral küsinud siin Riigikogu infotunnis või arupärimises, et miks Eesti on ainuke riik, kes ei kasuta top-upi ja selle pannakse Eesti põllumees väga ebavõrdse olukorda. Meil jätkub küll raha idufirmadele ja startupidele, aga reaalsele tootjale raha ei jätku. Tulemuseks on see, et selle aasta lõpuks võib Eesti piimakaril väheneda kusagil 8000 lehma võrra ja kusagil 1000 inimest võib jääda ilma tööta. Ma küsin, et kas see on teie valitsuse teadlik poliitika või kas teil on põllumeeste ees ka häbi? Aitäh. Aitäh. Ma just hiljuti olen kohtunud nii piimatootjate, lihatootjate,